Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng konsentrasi ka adâ'. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Ngèrèng sekali lagi saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ngèrèng adu'a asareng èngghi, seperti doa yang biasa dibaca oleh Baginda Rasul ketika memasuki bulan Rajab, Kanjeng Nabi selalu berdoa, lafadznya, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Kalau saya terjemahkan, Allahumma, adhu Ghustè, barik lana, moghâ-moghâ ajunan aparènga barokah Ghustè, lana dâ' bâdân kaulâ, fi Rajaba, è bulân Rajab. Tidak hanya di bulan Rajab, tapi Kanjeng Nabi melanjutkan doanya, wa Sya'bana, ay wa barik lana fi Sya'ban, totta'in barokah jhughân bâdân kaulâ Ghustè è bulân, mangkèn maso' bulân Sya'ban, sadhâjâ sè hadir moghâ-moghâ barokah. Sè atanè moghâ-moghâ barokah. Sè adhâghâng moghâ-moghâ barokah. Sadhâjâ kalowarga kaulâ panjhennengngan moghâ-moghâ èbarokah. Wa ballighna Ramadan, palanjhângaghi omor bâdân kaulâ Ghustè, padâpa'aghi lanjhâng omor dâpa' bulân. Ngèrèng asareng, moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan dhâri parèng lanjhâng omor. Ghi' bisa ngalaksana'aghi pasa è bulân. Noro' bhunten kaulâ ngèrèng, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Kalau saya lagukan nggak nèka? Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Bisa ya, Tabu? Bisa ya? Coba, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ngèrèng asareng sadhâjâ. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Sadhâjâna ngèrèng. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balligh. Sekali lagi. Yuk. diangkat tangannya semuanya, ayo. Wa Sya'bana. Tangannya diangkat. Semuanya, ayo. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Sadhâjâ moghâ-moghâ èparèngana kaberkahan nèka. Carana dâ' remma, Kè Malik, ma'lè abâ' nèka barokah. Salah satu di antaranya ngèrèng kaulâ bân sampèyan odi' parajâ sokkorra ka Ghustè Allah. Bersyukurlah kita menjadi manusia. Bersyukurlah dengan apa yang ada. Jhâ' bânnya' mengeluh. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." È Qur'an. Ghulâ bân sampèyan èpadhâddhi manossa kan sokkorèn. Alhamdulillah. Manusia itu makhluk yang terbaik. Ètèmbhâng kèbân, sè anyama sapè, ajâm, embi'. Mesthèna ghulâ bân sampèyan melihat setiap hari, "Ya Allah, sakalangkong Ghustè abdhina èpadhâddhi manossa. Alhamdulillah abdhina ta' èpadhâddhi kaddhâl, abdhi dhâlem ta' èpadhâddhi rang-ghârângan, alhamdulillah. Ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng, alhamdulillah." Caranya bagaimana ghulâ bân sampèyan mon pas nga' ghânèka? Syukuri. Karena manusia itu adalah makhluk yang terbaik. "Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, palèng bhâghussa makhluk èngghi ka'dinto. Lalu bagaimana caranya, Kè Malik, mon dhâddhi manossa? Pertahankan kemuliaannya sebagai manusia. Torè mon ghulâ bân sampèyan dhâddhi manossa, orientasi hidupnya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Saya ciptakan jin dan manusia semata-mata agar mengabdi kepada Allah. Dhâddhi mon manossa nèka ghi' endâ' asholat, nèka bhidhâna bân kèbân. Mon sapè, mon sapè, nèka bân arèna ghun pèra' sè èkalako ngakan. Ghi napa bhunten? Ngènom, akemmè, ghi maha jhâladhong. Pernah ngèdhing kabhâr sapè asholat Jum'at? Enjâ' pola mè' bâdâ sapè pahajiyân rombongan entar ka Mekka. Kan tadâ', kan? Lah, manusia yang orientasinya hanya makan, dia abaikan sholat, dia abaikan ajaran agama, orientasinya ghun pèra' ngakan malolo. Ketika kemudian pagi azan subuh, mè' bâdâ ngala' wudhu, adâ', langsung ka tegghâl, langsung ka pasar, langsung ka kantor, dia abaikan perintah sholat. Yang ada cuma gaji, yang ada cuma, ghânèka, rajhekkè kaangghuy èkakan setiap hari, maka orang-orang yang seperti ini telah menurunkan kemuliaannya kal an'am, bal hum adhal, nèka ta' mampu mempertahankan kemuliaannya sebagai manusia, tapi turun drastis seperti hewan. Ghi napa bhunten? Lah, mangkana dâ' remma, lèbât bulân Rejjeb nèka parènta sholat. "Anna Rajaba syahrullah, wa anna Sya'bana syahri, wa Ramadhana syahru ummati." Awal disyariatkannya perintah sholat nèka jatuh di bulan Rajab sudah berlalu. Mangkèn memasuki bulan Sya'ban. Kanjeng Nabi, "Wa Sya'bana syahri," adhâbu, "Jhâ' mon Sya'ban arèya tang bulân." Bulan apa maksudnya? Turunnya ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Eh, orèng-orèng sè padâ iman ka Ghustè Allah, sesungguhnya Allah berselawat kepada Nabi, sesungguhnya malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, Wahai orang-orang yang beriman kepada Allah, shallu, ayo bersolawatlah. Mangkana bulan Sya'ban nèka bulan-bulan bersolawat kepada Rasulullah. Ayo pabânnya' maca, iyâ bânnya' sholawat rèya. Salah satu di antaranya sholawat nèka bacana, "Ya Rasulullah." Bisa ghi maca sholawat ghi? Sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Ngèrèng. Atè adhebbhâghi ka Kanjeng Nabi. Tawassalna ruhana ila ruhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Èsambhungnga atè bhâdhân kaulâ, Ghustè, dâ' ka ajunan sebagai bentuk umat yang cinta kepada Rasulullah. Kalabân bacaan shalawat kaulâ bân panjhennengngan moghâ-moghâ sè serret rajhekkè torè èpaghâmpanga bân Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs ènggi, sè terro dâpa' Mekkah Madinah panjhennengngan moghâ-moghâ tekka hajhât. Ngèrèng asareng, tabuwi hadra. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami, ya Rasulullah, ya Allah. Selamatkan semua yang hadir malam ini dari berbagai macam bencana-Mu, ya Allah. Bencana wabah penyakit, bencana angin puting beliung, gempana gempa tektonik, bencana ombak tsunami. Karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan, ya Allah. Angka' tanang, angka', Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afatin minal fitani, ya Rasulullah. Salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal Dhâddhi, Bapa'-bapa', mon misalla è masa bulân-bulân Sya'ban rè bânnya' nè'-binè' emosi. Bânnya' nè'-binè' ngoso' karna kakorangan bâlânjhâ. Arè pajhât lakar la wajar, karna bulân Sya'ban rè bânnya' rèng aparlo, ènggi napa bhunten? Ngadhebbhi bulân Ramadan, la berrâ' sè asaora sè kabuka'a. Terkadang perempuan nèka selalu membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. "Mas, ma' bârâ' la kowat abângon, Mas. Pa' taon jhâ' akabin la abângon bengko. Madâjâ jiyâ la kowat mellè sepeda Ninja, Mas. Ya, budi dâ' bengko, ya, dâ' monyèna, Mas. Om rowa la, jân. Engko' bân bâ'na 22 taon, Mas, abângon ta' abângon. Ma' dhi mellè sepeda Ninja, ya, sepeda pancat, ebbhâna ta' èobâi sakalè, Mas. Taghâr lènyè, ya, enga' toples. Ma' dhi entara om rowa, Mas, ka pacarron ko' ta' pernah èsambi bân bâ'na." La ngoso' sè binè', mon bâdâ nè'-binè' ngoso' nga' jârèya jhâ' ghighiri, Pa', ghânèka ujina sampèyan. Ghellu' bhâi sè binè' pabânnya' maca, mon sè binè' ngoso', ghellu' dan bacakan sholawat. "Ya Habibi." Lha, mon sè ngoso' sè binè'. "Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini." Dâ' iyâ la mon ngoso' sè binè'. Ghellu', Pa'. Katakan kepada istrinya, "Dek, kok marah-marah terus sih? Aku ini suamimu loh, Dek. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Cellengnga tang mowa rè, Lè', wallah bânnè kèng karna ngala' wudhu, Lè'. Ngala' derrep ko' ta' la-bâlâ, Lè'. Wallahi celleng ka gik-buggik, Lè'. Coma engko' ghi' ta' èberri' kakaja'an bân Allah, Lè'. Andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', jangankan cuma rumah berlantai satu, lantai dua akan aku bangunkan untuk kamu. Aku lengkapi dengan kolam renangnya, Dek, agar kamu juga tidak mandi-mandi di sungai lagi. Mon engko' èberri' kasogiyan, jangankan cuma sepeda Ninja, Dek, mobil akan aku datangkan di rumah ini. Vellfire, Ferrari, Land Cruiser, Toyota yang berbentuk apa, Kiai? Ayo Anda minta. Apa Fortuner atau Pajero? Akan saya bangunkan garasi-garasi di samping kolam renang ini, Dek. Can sè binè', "Bilâ jiyâ, Ka'?" Nyaot sè lakè', "Iyâ ta' tao, Lè', bilâ, Lè'." Iyâ, ghellu' sè binè', "Iyâ mo'ai, iyâ dâyâ momajat, ya imamal kiblataini." Mon rèng binè' èbâca shalawat ngarè makè ngoso' mestè amonyè kèya, Pak. Sallallahu ala, iyâ, cè' teppa'na nangès maca shalawat. Kalowar nyaèna dâri dâpor tèka'aghi kè, sallallahu. Can malaèkat, "Ya Allah, ma' cè' tèpèssa bibirrâ kadhuwâ rè." Coba asareng, coba, dâri kabbhi èparèngana ghâmpang rejhekkè ghi. Sallallahu ala Muhammad. Sareng, yuk. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Semuanya, semuanya, ayo. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, sekali lagi, asareng, yuk. Sallallahu ala, ya Allah. Sè rajâ otang, moghâ-moghâ lunas, ya Rabb. Yang punya keinginan ke Mekah Madinah, kabulkan hajatnya, ya Allah. Yang sakit, mudah-mudahan Kau sembuhkan, ya Allah. Sè hadir malem samangkèn, ya Allah, berilah syafaat-Mu, berilah rahmat-Mu, ya Allah, agar senantiasa bisa damai, tenang di negeri Indonesia. Sekali lagi, sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pabânnya' maca coba, Bapak, Ibu, terro andi' ana' yang soleh-soleha. Bapak, Ibu, terro andi' ana' yang istiqomah ibadah. Bapak, Ibu, terro andi' ana' yang hafizul Quran. Terro. Mon terro, pa'-bapa', mon apolonga bân sè binè', pabânnya' maca shalawat. Terutama shalawat nariyah, baca mon apolong bân sè binè' jârèya. Pak? Paham, Pak? Bârâmpa, ca'? Baca, bacain shalawat sanapa kalè, Kè Malik? 4444. Mon terro andi' ana' sè istiqomah. Sè binè' la kadhung abhângkang, bâ. Bâh, ma' abit, Ka'. Nyaot sè lakè' ghi' maca shalawat nariyah, Lè'. Èbâca bârâmpa bân bâ'na? 4444. Ollè bârâmpa maca la, Ka'? 30 ghi', Lè'. Can sè binè' engko' asapo'na, Ka'. Maso' angèn tè'-dântè'an bâ'na jâ' ko' molaè ghellâ'. Iyâ, mon ta' mampu maca nga' jârèya, cokop baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Ghânèka baca malè ta' èambongè sè. Ta' onèng ghulâ Kè Malik, ghulâ ta' pernah mondhuk dhimèn. Palèng sakonè' baca'anna Bismillahirrahmanir-, Ta' onèng ko', Kè. Bâ, bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis rus-durus sè binè', Pak. Insyaallah, mon dhâddhi ana' lakè', paghi' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Bisoke Banyuwangi. Palèng kèndhâ'ân bacaan shalawat sallallahu ala Muhammad atau sallallahu ala Muhammad, itu paling pendek. Pabânnya' maca shalawat agar kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Ketika akan memasuki bulan Ramadan, ayo bhâjembhâr, rampok malèng bhâjingan sakalè, para pendosa. Tapè pas jembhâr kalabân maso'na Ramadan, pas ngoca', "Ya Allah, èpadâpa' polè ko' omor ka Ramadan." Pas aniyat, "Ya Allah, apasa'a engko'." Berarti engko' ghi' èberri' kasempatan bân Pangèran kaangghuy sapora dhusa. 10 arè sabellum Ramadan, la ngetthok koko. Kabbhi sè bâdâ è bhâdhân èberse'è. Karè samènggu Ramadan, entar ka pasar, mellè sajâdâ. Mellè tasbih, karè 3 arè pas mellè Qur'an, ya Allah, cè' niyat la kaangghuy melakukan ibadah puasa bulan Ramadan. Mangkana maso' malem Ramadan pas matè orèng. Ghi' ta' apasa kana pas matè, tapè nèka ghi' ollè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sapa orèng sè jembhâr kalabân maso'na bulân Ramadan, jembhâr kana apasa'a, jembhâr kana atarawiya, jembhâr kana tadarus Qur'an, poko'en mabhâjeng ibadah, pas matè. Harramallahu jasadahu 'alan niran, maka orèng jârèya jasadda akan diharamkan oleh Allah tersentuh api neraka. Bisa salamet, ghi. Mangkana mon bisa dâ' remma Kè Malik, mon pas ghi' èberri' lanjhâng omor, apasa è bulân Roma. Iyâ, mon rampok malèng bhâjingan sakalè, mon la teppa'an malem Ramadan, tompo' ana' buwâna kabbhi. Pas apidato ka ana' buwâna kabbhi lèng-malèng. Bâdâ 40 orèng kancana. Apa pidatona katowana malèng? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih, saudara-saudaraku sesama maling yang saya muliakan. Aku bangga dengan kalian semua. Selama 1 tahun ini grafik pencurian drastis meningkat luar biasa. Tompes dâ' sepèdana orèng jhâ' bâ'na. Ghemmet pè-sapèna orèng jhâ' bâ'na. Tapi khusus besok Syahrul Karim. Besok adalah bulan Ramadan, bulan yang dimuliakan oleh Allah. Seluruh anak buah saya, saya haramkan untuk Ramadan melakukan kegiatan-kegiatan pencurian. Amankan tarawih, amankan orang yang berpuasa, patennang è bulân Ramadan, sabâ' jhubâ'na engko' bân bâ'na kabbhi padâ terro èsapora dhusa sareng Allah." Apa ca'na ana' buwâna? "Siap, Bos, kami lakukan. Ketemu di masjid, tarawih bersama." Makè la rampok mon nga' rèya, ada harapan dirinya kaangghuy èsapora dhusana sareng Allah. Bârâmpa arè apasa Kè Malik? Iyâ, sabulân. Sabulân. Bânnè pas ghu-ma' ngala' 6 arè pas nongngep. Ya Allah, emma kambu Kè Malik. Wuh, alasanna, Pa'. Sè emma, sè lambung kambu. Apasa neng 3 arè. Bâdâ sè apasa neng 6 arè. Jadi bânnè apasa? Ya apasa. Kèng otangnga rajâ jiyâ. Padahal orèng sè atellas rèya, "Walitukmilul iddata, walitukabbirullaha ala ma hadakum." Sempurnakan bilangan puasa kamu dulu. Palè parènta sabulân, ya sabulân. Atarawih la kerjakan, tadarus Quran hatamkan. Mon la sabulân apasa, "Walitukabbirullaha," barulah bertakbir kepada Allah. Kenapa? Tanda kemenangan bagi orang menang melawan hawa nafsu. Neggu' mik komo atakbir mon sè sabulân. Fil aswaq, di pasar-pasar, ala ayyi turuqin, di ruas-ruas jalan, è sabâ, è tegghâl, di masjid, sunnah untuk melakukan takbir pada saat malam Ramadan. Malam tellas, pas ngoca', "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kobâsa mon sè sabulân. Mon neng 3 arè apasa, ma' dhâddhi mo'-makomo atakbir. Entar ka masjid, sih, pas ngala' mik kèya. Èghâjâ sè lè takbirna, èpangeccès. Allahu Akbar. Can malaèkat, sapa mangeccès takbiran? Allahu Akbar. Èngo'-congngo' bân malaèkat. Ya Allah, sè apasa 3 arè, wa. Cès-mangeccès orèng. La ilaha illallah, huwallahu akbar. Can malaèkat, "Dhâr matè marèn." Por-pora bibir engko' bâlâ bilâ. Pa' lè parènta sabulân, ayo apasa, moga-moga kaulâ bân panjhennengngan kabbhi terro èparèngana kowat apasa sabulân, ènggi. Terro ghi' lanjhâng omor, yo. Shalawat polè, Tibbul Qulub. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Sareng, yo. Wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi, yo. Sabbhân pernah hadir. Bân ghi' mokka' arèya, Mas. 2008. Ghi' tadâ' pa-apa sakalè. Minta du'a Kè Malik ghulâ majâgâ mosolla. 9 tahun yang lalu ghânèka. Marè ghânèka, ghemmet pas ta' ngonjhângan polè. Alhamdulillah, mangkèn arè apa rè mosollana, yâ? Madrasah rè. Arowa? Madrasah. Mosolla luar biasa, pon. Pesantrenna pon rajâ, alhamdulillah. Ustadz Khairuddin, Kiai Khairuddin, luar biasa. Mon ghi' bâdâ ustad, bâdâ kiai sè endâ' morok, sokkorèn. Alhamdulillah. Ta' ghâmpang dhâddhi kiai, padahal sabbhân nèka ghi' ngodâ. Mangkèn ècapo' morok andi' mosolla, langsung obân kabbhi, Pak. Padâ bân ghulâ, Pak. Soko ghâmpang. Mon dhâddhi kiai rè kodhu sabbhâr. Jangankan mèkkèr ana'na tatangghâ, Pak. Wallahi mèkkèr ana' dhibi' ruwet. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot. Èngghi napa enten? Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Ghulâ 600 santrè. Ghulâ ghi' bhuru bâdâ sholawatan Ahlul Marwiyah. Sholawatan ghulâ neng Biteng. Dinna' rè bâdâ sonar rè, dinna' rè. Tello'an mangkèn neng jam'iyah sholawat malam ini bersamaan. Masya Allah, sebagai bentuk kecintaan kepada Rasulullah. Dhâddhi mangkèn Khairuddin ghi' endâ' morok, alhamdulillah, nèka asatid. Jamaah sonar, èngghi. Bâh, sè dissa' ma' sonar, ghi, yâ? È dimma rè? Dinna' Jeddah, sè. Bânnya' sonar, yâ. Oh, Al-Karomah, ro, yâ? Iyâ, engko'. Duh, tèghâr ta' tao sè dâtengnga. Iyâ, jhâng kabbhi. Kadâ' essa, kadâ' enna', yâ, terakhir dinna' rè. Bânnya' mas sholawatan. Ghulâ lagghu' neng è Malang. Digondang lagi Malang. Besoknya lagi kemudian di At-Taufik, di Sampang. Kè Khairon, terros ka Sumenep, bân arè. Ghulâ nèser pesantren èdina selama bulan Sya'ban. 6 arè ghulâ adina pesantren dhi' bâri'. Adina santrè, sè palèng nèser ghulâ adina ma' nyaèna 8 arè. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saya baca, ma' nyaèna WA, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Iyâ. Aduh, sompek rèya. Sampè' è jâ-kajâ adâ'wa, è sèngko' ghâmpang morok santrè. Bânnè pas langsung ngajhi Qur'an. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Ngajhâri Qur'an nèka bânnè pas langsung ajhâlân. Yasin, bânnè dâ' iyâ. Wal Qur'anil Hakim, bân memulai dengan huruf hijaiyah. Kalau tegak lurus seperti angka 1 itu alif, Nak. Kalau satu titik di bawah hurufnya itu ba. Kalau dua titik di atasnya ta. Jârèya ta' marè saarè duwâ arè, satèya enga' kalagghu'na èkaloppaè polè. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, Nak, sa, mon ghi' kènè', ca. Sa, ca. Èghighiri, molè ropa ta' abâli polè. Ta' èghighiri sala malolo. Sot, Na', sot, cot. Sot, cot. Apa can Ustaz Khairuddin? Ambu la, cot malolo colon, bâ. Ajerreng lem-malem Ustaz Khairuddin. Adu'a ka Pangèran nangès, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo cangkemmè, ya Allah." Èdu'aaghi sampè' subuh. Dhu katondhu Ustaz Khairuddin, haram, Pa'. Aghâbây kopi dhibi' mempertahankan waktu mustajabah, ma'lè. Santrè rè pènter. Mangkana kopi marè èkaghâbây, dâteng sè ngoca' ejjhot. Ma' ta' tèdung, Cong, ta' ngèdhâ abdhina kèya. Masya Allah, ko' jhât adu'aaghi bâ'na, Cong. Nyambhung bân atèna bân ko'. Yâ ènom, Cong, tang kopi sakonè' ter-cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè. Acerrèng Ustadz Khairuddin, "Ya Allah, ma' èabi'na, malè cerdas kèya, ya Allah." Iyâ, bân cerdas engko' mèlo sa'ar malolo nga' rèna. Èjâ-kajâ dhâddhi ustad. Kala' ghun ètes polè sot, cot. Sot, cot. Etto', tot. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana sallè sataon 2 taon, mondhuk neng Ustadz Khairuddin, bâh, ghâghâ' soro ngimami. Allahu Akbar. Coba, Ibu, jujur, sampèyan mon andi' lakè, andi' manto bisa ngimami, senneng napa bhunten? Pas sampèyan andi' ana', andi' pottra, napa polè manto, pas tao ngajhi Qur'an, senneng napa bhunten? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè pas ta' patè tao. Imami, Ka'? Iyâ, Lè'. Sè binè' èding-duding malolo sè la bâjâ. Paloros, Lè', paloros. Can sè binè', loros bân sapa? Yâ, dâ' orèng sakalè budi. Ghi' ta' takbir la atokara lakè binè'. Mangkana sè la ngimami sè lakè' pas nèkang dâ' iyâ. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè'." Mangkana sè la takbir. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang lakè' rè, Mas." Mon ta' patè teppa'. Mangkana pateppa' bân Ustadz Khairuddin. Malè ghâghâ'. Ar-Rahmanir-Rahim. Jhâ' bâdâ imam mon ngajhi, rosak ma'nana rè, Pak. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can ma'mum ancor, Pak. Bânnè amin. La mangkana pangajhi neng na' ghâghâ' pamacana ayat, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Bagus. Amin. Ghâghâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Pa-apal, yâ. Mon ta' apal. Wadduha saja. Allahu Akbar. Wadduha saja. Aduh, apalagi Qur'an. Mangkana bu-ibu, coba ibu terro andi' ana' cerdas napa bhunten? Kalau perempuan ingin anak cerdas, lakukan hubungan jima, apolong lakè binè mon pon padâ terrona. Enggak usah doa ini. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro, segera lakukan. Anaknya ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Dhâddhi sè cerdas ro ollèna padâ terro, ro. Mon sè dheng-ghendheng ro ta' patè terro kèng sa'-paksa'aghi. Lemmot pèkkèrra. Sè laènna ghellâ', ta' noro' aghellâ'. Sala marè ka sè laènna ghellâ', buru aghellâ', dhi. Dhâddhi buru nyambhung, cè' sinyal lo korang sèpa'. Aro dhâddhi korang. Mangkana mon binèna paya, jhâ' paksa, Pa'. Dâ' mellè, "Maaf, Ka', engko' paya, harang paya, engko' marè atana', marè sassa." Jhâ' paksa, pon. Jhubâ' ollèna ana'. Otabâ sè lakè' aghentang ghi' èampèr, buru marè nebbhâng sèngon, ro. Pas ètandhu' bân sè binè', "Bârâmpa arè, Bâr, pamoloppa ka engko'?" Sèngon malolo sè èlakonè. Pas èkatoju'i sè lakè', lewat towadhân, "Ya Allah, palang, Lè'. Katonon ko' mangkana arè pas dhâggi'." Dhâddhi, mon sè apaksa'aghi, mon dhâddhi ana', biyasana war-kalowarna jiyâ lènglang ana'na, Pa'. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor ana' jiyâ dhâggi'. Apa polè ta' patè akarep, bân. Palèng padâ ta' nemmo lakor. Ojhân molaè ghu-lagghu. Entar ka pasar lesso, ka tegghâl lesso. Ma' nemmo binè pang-tapangan è dâpor, pas èghu'-ghângghu'. Bânnè ollèna terro, ollèna ta' nemmo lakor. Dhâddhi, mon dhâddhi ana', biyasana war-kalowarna dhu-koton dhuwun. Èpasakola, ajhâilan è bangku, Pa'. Èsabâ' ka langghâr malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèdhâ malolo, ollèna jhât ta' manjhât. Mangkana bu-ibu agar suaminya bernafsu, bersyahwat, ibu-ibu harus pandai berdandan, èngghi. Bibir itu merah-merahkan ketika ada suami. Sehingga sè lakè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mola bibir èkoca' buah naga, kalè kombi'â bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor, dâ' malè dâpor ka' tabâng bân sè lakè'. Ya Allah, mènga' butomang bibir rè, Lè'. Dâ' iyâ kèya kè' lakè' paopen ka sè binè'. Jhâ' amèmpè kè' lakè' andi' binè raddhin, kalau anggaran pertahanan kecantikannya nggak ada. Ternyata hidup cantik itu butuh biaya. Èngghi napa bhunten? Skincare itu mahal, loh. Tapi kalau pelikiran, mudah. Ghulâ ka ma' nyaèna palèng sakonè' 3 juta. La atanya, biar. Ghulâ mangkèn meningkatkan lagi menjadi 5 juta. Ma' nyaèna takerjhât. Kaangghuy napa, Ka'? Untuk kecantikan kamu. Èngghi kèbâ kamma 5 juta nèka, èkabelli napa? Konsultasikan wajahmu pada dokter spesialis wajah. Saya izinkan kamu masuk spa, lulur selama 1 bulan dua kali lulur. Ma' tegger nga' nèka, Ka', kecantikanmu yang bisa membawa aku menuju surganya Allah. Lah iyâ. Mangkana paranyèng bân ko' apidato, bu'-èbu' molaè dâri pangajiân mènta ka lakèna. "Ka', 3 juta, Ka', 3 juta, Ka'." Lah iyâ. Apa can sè lakè'? Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka bâlè dâ' sakalè, Lè'. Teppa' ka sè nakal. Can sè binè' jhâ' ngoca' dâ' iyâ, Dhi'. Yâ, pèpè engko' rè mon ro'om bhâghus bâ'na sè nyoma, Ka', enggak ada ruginya. Mon tang bibir merekah merona, apalagi saya pakai lipstik dan cantik kata orang, kan bâ'na yang akan mengecup aku, Ka'. Mon tang mata tajam, èlong ko' mancung, kata orang cantik, kamu kan yang bangga punya istri secantik aku, Ka'. Mon pas engko' po-lempo tèkos, Ka', kan bâ'na sè aghelluk engko', Ka'. Tapè mon ko' pas lempo limusin, Ka', yap-siyap bân kalènger katèdung ko' bân abila, Ka'. Kembalinya ka bâ'na, Ka'. Mangkana mon terro elastis, belikan alat-alat fitness olahraga makè nè'-binè' jiyâ. Makanannya dijaga, ada daging-daging, ada sayur-mayur, minumannya es jeruk, jus wortel. Dâ' iyâ ra, ter-ter bâdâ pa' bulân. Mon ta' amènnya' bughi ka sè binè' jhâ' ngoca' engko'. Kèng sè lakè', Pa', karètèng cantèngnga bân kopèngnga, Pa', lebbi. Ustaz Khairuddin. Lop-kolobhân arè. Ghu-lagghu dun labu. Sèyang moronggi. Lem-malem bherri' gobis bân terrong. Iyâ odi' mon kaodi'in. Kèng coma perkembanganna sè binè' ro lempona pas bâk-bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè', dun labun merrè, Ka'. Arè sala pakan berarti wong arè. Lè, dâ'remma mesti bhender opènèn sè binè'. Bhender apa bhunten, Bu? Ada dana-dana kecantikan gitu loh. Mobil sebagus apapun, Fortuner, Pajero, Rubicon, Lexus, Ferrari sekalipun, tapi perawatannya kurang bagus, hancur sebelum waktunya. Arè bessè rè la, oli tap-tapna ta' èghântè, misalla. Air radiator ta' pernah ètengghu, arè mobil hancur, Pak. Apa polè binè', kan kendaraan kita. Sè binè', bân arè ètompa' bân sè lakè'. Sè nyoma klakson ètel-pentel ka bârâ' ka tèmor. Perawatna korang mapan, iyâ kèpa' sebelum waktunya. La dâ'remma carana, nè'-binè' rè kodhu opènèn. Yâ, iyâ, kan ghellâ'ân. Èngghi, Kè, jhâ' sanèka, Kè. Tèng-bhântèngngaghi kaulâ bân arè. La mangkana opènèn, mon pas rèng lakè' opèn ka sè binè', ghâmpang rejekkèna. Kenapa? Karena rejekkèna sè lakè' buru ka binè'. Kènga'è, Pak, binè nèka amanat dari Allah. Bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah titipan Allah Subhanahu. Opèn ka binè berarti opèn ka titipna Allah. Mangkana binèna opènèn. Kèbâ ka kottha. Dâri Langkap ka Bisoke kan semma'. "Ayo, Dik, gonjeng, Dik." "Dâ'emma, Ka'?" "Pilih. Ayo, Bisoke, restoran mana yang kamu suka?" Dâ' iyâ, ra. Jhâ' kemma' nèng è bengkona malolo. Rèk-kerrèk malolo. Rèng lakè' soro rèk-kerrèk, tadâ' sè jujur. Iyâ, ngerrèk lè'èr ghi' ghâghâ, coma mèra lè'. "Iyâ, Ka', ko' pellengngen." Terros ka bâbâ, "Ya Allah, jhân mèra lè'." Ngetter sè lakè', "Ko' maènga' sè sakè'aghi ko' lè'." La mènta opat. Jârèya mon rèng lakè', dâ' sè jujur. Kalakowanna terrossaghi kerrèk lè', "Enjâ', ta' kerrèk ka bâ'ân polè ko'." Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, shalawat polè, kabbhi sè hadir, terteka hajat. Lanjhâng omor, shalawat nari, ayo. Arè sonar rè, sholawat nariyah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâ hajat ghulâ bân panjhennengngan ter tekka hajat, èngghi. Ghulâ nèka èjhâsa'aghi bân Mbah Khalil. Mbah Khalil nèka pottrana Kè Muhammad Propo Tatango. Ghânèka sè èdhâtengngè Kanjeng Nabi, disuruh membaca sholawat nariyah. Nèka èparèngaghi pertama kali, marè ghânèka ka Kè Sufyan Miftah. Kè Khalil nèka jhughân èjhâsâ sholawat nariyah, sampè' Situbondo menjadi bumi sholawat nariyah. Terro ghâmpang rejekkè, ayo sholawat baca. Allahumma sholli ala Muhammad. Noro' bhunten kabbhi torè. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim. Semuanya, semuanya. Taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu. Sadhâjâ. Wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin. Sekali lagi, Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim. Ya Allah, nitip bangsa Indonesia, ya Allah. Amankan rakyatnya, ya Allah. Damaikan Indonesia. Jadikan Indonesia menjadi negara yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Negara yang bisa membangun fisik dan mendapatkan maghfirah dari-Mu, ya Allah. Tentramkan rakyatnya, tentramkan, damaikan rakyatnya. Biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin. Jam'iyah sholawat apa, ya? Sonar. Nèka. Pengurus Sonar, alhamdulillah. Bâri' ghi' Sonar, ya. Sèttong Sonar, ya. Oh, saya kira banyak Sonar. Alhamdulillah. Mon Sayyidina Habib, ya? Ali? Apa nyamana? Oh, Terak Mancorong. Dhâddhi, mon andi' binè, pabânnya' bâca'è orèng sè binè' la ngoso', ghi' anyanyi sè lakè. "Kuda yang mana?" Para' sè empat ka pèrèng, mon nga'. La, dâ' remma carana pabânnya' maca Terakhir, ghulâ bân panjhennengngan ghi' matèya. Sadar atau tidak, percaya atau tidak, kematian akan tetap menyusul kita. Bhender napa bhunten? "Kullu syai'in halikun illa wajhah," bahwa segala sesuatu pasti akan binasa, illa wajhah, kecuali Allah. "Kullu nafsin dha'iqatul maut," bahwa setiap jiwa, setiap nafas pasti akan mencicipi kematian. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan pon ghi' odi' ngèrèng, pabânnya' amal-amal bhâghus, pabânnya' hadir ka majlis-majlis sholawat. Aponapa, Kè Malik? Karna sala matè abâ' pas tadâ' règhâna. Ghi napa bhunten? Orèng sala matè pastè bhendhem, bhender. Orèng ka'dinto mon matè bhendhem. Ah, ma' ta' nyaot, ya. Pola sabâ' tas nyèyor, mending dinna' matè. Sala matè bhendhem ghi napa bhunten? Dâ' règhâna, Pa'. Mon sapè matè haram ghi' bâdâ sè nabâr. Arapa? Kolè'na sapè paju sakilo 30.000 mon sapè. Mangkana makè matè marè èbelli sapè ro, mestè ghi' bâdâ nabâr kolè'. Mon empèyan matè, sèra sè nabâr kolè'na empèyan? Èghâbây hadra kolè'na empèyan. Entabbhu sakalèyan duwas bâdâ sakalèyan. Sokona sapè makè ta' pernah sapatuwân. Bâdâ sapè dinna' rèya, akaos soko. Pas ètowa sapatu dâ' iyâ. Entar ka dâ' emma sapè jiyâ. Adâ', mon manossa, Pa', asapatuwân. Entar ka kantor bân arè. Mon sapè calattong malolo. Tapè makè la calattong sokona sapè mon èbelli, kettok kokotta ghântong è pasar, laris terjual habis. Ghi napa bhunten? Karna kokot manèka la dhâddhi kèkèl, campor bakso, bakso kikil, campor soto, soto kikil. Ta' osa campor bakso, empos-pos kokotta nyaman. Coba mon orèng matè, uji nyali, kettok ghânto'na jâ. Ghântong è pasar, papolong bân to'odhâ sapè. Kemma ghârus to'odhâ orèng bân to'odhâ sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng jâng-ojâng. Ya Allah, ma' to'odhâ orèng, na', sabâ'na. Colo'en sapè. Makè la bânnya' jhâilâ sapè rowa aosengngan bân arè. Tapè sapè mon èbelli, wah, ra'-kerra' bibir jiyâ rebbus, itu bisa menjadi cingur. Ghi napa bhunten? Campor rojhâk, rojhâk jhilâna sapè mon èkettok, bestik lidah, separo lidah, 80.000. Larang colo'en sapè. Napa empèyan? Ma' ngabâs colo' ghulâ. Ma' ta' nyaman pangabâs jârèya. Colo'en Kè Malik. Makè la pidato bân arè rèya. Coba mon Kè Malik matè ra'-kerra' bibir. Rebbus, campor rojhâk. Patabâr ka rèng dinna' rèya. Maso' apa dinna' rèya? Langkap, patabâr, Pa', yâ, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'en kèyaè ta' pajhu, Pa'. Napa polè colo'en empèyan kabbhi, Pa'? Bâ mara, yâ, ngabâs tang colo', mending empèyan ghu-tèngghu kèya. Bunto'en sapè. Bâgel apolong bân calattong bunto', tapè sapè mon èbelli, bâ ètok-kettok bunto', rebbus, itu bisa menjadi sop buntut. Makanan favorit. Larang sop buntut. Tello kerra' 60.000. Ma' abu', ghulâ ta' bân bu'-ibu'. Pa'-bapa' kan bâdâ kèya bunto'en, kan? È lem sarong, jiyâ. Kan bâdâ è nga' emmè. Coba palè' ka budi, jiyâ, coba. Iyâ, sè tèngghi ngajhul ka adâ'. Coba palè' ka budi. Ajiyâ bunto', Pa'. Mon dhin sapè kan bulun bâdâ è bâbâ. Mon sè bân nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba mon matè jiyâ ra'-kerra', Pa'. Palèng dhâddhi tello kerra'. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra' berarti. Mon sè cè' rajâna, pèttong kerra'. Sabâ' ka tobung, patabâr ka orèng, "Yâ, sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakan? Jhâ' ghi' ta' èkella celleng bâddhâ ta' tokaro neng ajiyâ. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Allah tidak melihat pangkat jabatan dan harta kekayaanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah dalam hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Mèlana sè hadir kabbhi, moghâ-moghâ lèbât pangajiân mangkèn nèka, peresmian musholla. Kaulâ bân sampèyan èparèngana iman bân ketakwaan atamba, èngghi. Istiqomah ibadah, ghâmpang rejhekkèna. Santrèna Kè Khairuddin kabbhi, moghâ-moghâ èlmona dhâddhi parèngana manfaat barokah. Kaulâ bân sampèyan sè hadir, rejhekkèna dhâr lancar, dhâr lanjhâng omor sampè' Ramadan, èngghi. Ala hadzihin niyah, wa ala kulli niyatin sholihah, wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kèwan, kaulâ cokop, Khairuddin. Karna lagghu' nèka padâ bânnya' undangan. Ko' ngabâsaghi rèya. Èstona, kaulâ ghellâ' apidato nèka wet-rowet sampèyan. Anda gelisah, kabbhi nèka gelisah. Terro padâ dhuli molè, tako' mè' èambu orèng apa macem-macem. Tapi saya berhasil menenangkan sebentar. Moga-moga sadhâjâ èparèngana aman nèka. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Saka'ènto bisaos dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir, wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.